Halo, yawng ngwi pyaw a lu ai shani rai u ga. Karai Kasang a chyeju kata hta dai hpawt anhte chyeju ningnan asak hkrun lam ningnan hpe anhte kalang bai hkam la lu sai re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na malap ga. Dai ni kalang bai ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, shawng nnan mungga chyum daw hpe anhte madat hkam la ga. Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4 kaji 20 hte 21 hpe hti na, marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm e, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt nga a yang gaw, dai wa gaw masu ai wa rai nga ai. Kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai. Karai Kasang hpe tsawra nga ai wa gaw, shi a kahpu kanau wa hpe mung tsawra lu na nga ai. Dai gaw shi kaw nna anhte lu la ai hkang da ai ga rai nga ai. Ga baw hku na gaw, masu ai wa ndai ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dang tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga hta anhte hpe hpa tsun a ta nga yang, dai ni anhte kamsham ai Hkristan shingwang kata hta, anhte ni Karai Kasang hpe tsawra ga ai, nga na anhte grai lu tsun ai. Rai timung, mungga hta tsun ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm e, shi a kahpu kanau wa hpe n dawng n yawt a yang gaw, dai wa gaw kaning re ai masha rai ta ngu shaloi, masu ai wa rai nga ai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta bai myit yu na matu, anhte Karai Kasang hpe tsawra ai nga na tsun taw nga ai anhte ni, na a kahpu kanau wa hpe tsawra lu nga ai i? Atsawm sha myit yu ga, tsawra ai nga shaloi gaw, nang kaw hpa manut n mai nga sai. Gara hku ma byin yang byin taw, kaning ma rai yang rai taw u ga, nang tsawra lu ai i? Dai gaw Karai Kasang a mungga hku nga jang gaw, nang tsawra ra ai. Nang Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai nga jang, na a kahpu kanau wa hpe nang teng sha kaning ma rai yang rai taw u ga, nang lu tsawra ra ai, lu hkap la ra ai, nang hpe n ju n dawng ai wa hpe rai timung, nang tsawra lu ra, nang hpe n kam shaga ai wa hpe rai timung, nang lu tsawra ra ai. Karai Kasang a mungga hta anhte yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai nga wa gaw, tinang a mu lu ai kahpu kanau wa hpe tsawra ra na re lam hpe mungga hta anhte tsun na sai. Dai gaw n lu tsawra ai nga jang gaw, anhte gaw hpa baw sha rai ta ngu shaloi, masu ai wa sha rai na re. Karai Kasang hpe anhte masu ai wa, mungga hta anhte hpe tsun da sai, n lu tsawra ai nga jang masu ai wa sha re. Dai gaw dai ni anhte Karai Kasang hpe masu ai i, n masu ai i? Dai ni na a myit masin kraw lawang kata hta nang asan sha jep jen yu ga. Nang n lu tsawra ai masha kadai nga a ta? Dai ni n-gun jaw mayu ai, nang n lu tsawra taw ai masha nga jang, dai wa hpang de sa nna shi hpe hpyi nem u, tsun dan u, tawngban u, tsawra myit hpe jaw u. Karai Kasang ra sharawng ai lam rai nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni. Mungga hta tsun ai, kaning rai nme law, tinang mu lu ai kahpu kanau wa hpe n tsawra a yang gaw, tinang n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra lu na n rai. Anhte mu lu ai kahpu kanau shada hta, anhte rau shada pyi naw gaw anhte n lu tsawra hkat yang, n mu lu ai Karai Kasang hpe e tsawra ai ngu ai gaw, masu ai lam sha re. Dai gaw dai ni anhte Karai Kasang hpe masu ai ni n tai u ga, nang ngai a asak hkrun lam hta nang ngai kadai hpe n lu tsawra taw ai, nang ngai kadai hpe gyit hkang da ai, nang ngai kadai hpe mara n lu raw ya ai, nang ngai wa kadai hpe wa n ju n dawng nga ai kun? Tinang a dinghku hta, madu jan madu wa shada da, kahpu kanau ni shada da, an a htingbu htingpyan hta anhte Hkristan hpunau ni shada da, anhte kadai hpe n lu tsawra ai, kadai hpe anhte gyit hkang da nga ai. Gyit hkang da ai lam nga jang, nang n lu tsawra ai masha nga jang, nambat langai Karai Kasang kaw nang hpyi nem sit shang nna, nambat lahkawng dai wa hpang de sa nna, nang gyit hkang da ai lam nga jang mung asan sha hpaw tsun dan u. Nang n lu tsawra ai lam nga jang mung asan sha shi hpe tsun nna, hpyi nem u, tawngban u. Shi hpe mung nang mara dat ya u, tsawra myit hpe jaw u. Ndai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam a, dai ni anhte mu lu ai sakse langai mi rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a mungga hta tsun ai gaw, n mu lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai hpe e, anhte rau shada hta hkam la lu na matu, mu lu na matu gaw, nang ngai anhte yawng rau shada hta, dai Madu a tsawra myit hte mungga hte anhte shada tsawra ra nga ga ai. Karai Kasang hpe tsawra nga ai wa gaw, shi a kahpu kanau wa hpe mung tsawra lu na ra ai, nga na mungga hta anhte hpe tsun da nga sai. Dai gaw, ndai mungga hpe anhte a myit masin kraw lawang hta anhte galoi mung aru yu nga ga. Karai Kasang hpe tsawra ai wa ngai rai nga ai i? Karai Kasang hpe tsawra ai wa ngai rai nga ai nga ai teng yang, anhte shada da mu lu ai kahpu kanau shada da ngai lu tsawra ai i? N lu tsawra jang, tsawra myit hpe jaw ya lu ai Karai Kasang kaw sit shang let, dai tsawra myit hte matut nna nang shi hpe tsawra u. Dai gaw shi kaw na anhte lu la ai, hkang da ai ga rai nga ai. Dai ni ndai ga gaw, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu nan anhte hpe tsun da ai, shi hkang da ai ga re. Dai ni kamsham ai kashu kasha ni, kamsham ai ni yawng hpe hkang da ai ga re. Dai gaw, dai ni anhte ndai galaw nan galaw ra, anhte hkan nan hkan ra ai, anhte shadik shatup ra ai, tara kaba langai mi rai nga ai, anhte hpe tawn da ya ai rit kawp kaba langai mi rai. Dai gaw, dai ni anhte ndai hpe gara hku di taw ai, ndai rit kawp hpe anhte n madat n mara taw nga i, madat mara taw nga i? Karai Kasang gaw nang hpe ndai hpe madat mara shangun mayu ai. Dai gaw, shi kaw na ngu shaloi, Yesu Hkristu mungkan ga kaw asak naw hkrung ai ahkying aten, shi tsun kau da ai ga, shi hkang da ai ga rai nga ai. Shi kaw na anhte lu la ai, hkang da ai ga rai nga ai. Hkang da ai ga re ai majaw, nang hkan nan hkan ra ai, ngai hkan nan hkan ra ai re. N hkan sai nga jang, dai ni anhte gaw hpa baw byin wa na ta ngu shaloi, n hkan ai a ari anhte hkrum sha ra na. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe gaja wa tsawra ai nang ngai anhte teng yang, masu ai wa n tai u ga, Karai Kasang hpe masu ai wa n tai u ga, dai ni anhte gade ram na hka Karai Kasang hpe masu sha nga sa ta? Karai Kasang hpe masu ai wa nang ngai n tai u ga, Karai Kasang a mungga hta hkang da sai hte maren, anhte kahpu kanau shada da, anhte Hkristan hpunau ni shada da, anhte mungkan ga kaw nga taw nga ai anhte hpunau ni shada da, dai Madu a tsawra myit hte shada tsawra nna, matut na mung Karai Kasang ra tsaw n sharawng ai asak hkrun lam hta lahkam hkawm sa wa ga ngu na, mungga hte n-gun jaw mayu nngai. Dai yang gaw, dai ni anhte na la sai mungga hte maren, anhte shada da tsawra let, dai Karai Kasang hkang da ai ga hpe shadik shatup nna, mungkan hta Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun ai, Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai Kasang hpe n-gun lu shangun ai Karai Kasang a kashu kasha ni, anhte tai ga, Karai Kasang hpe masu ai wa anhte n tai ga, nang ngai Karai Kasang hpe masu ai wa n rai u ga, mungga ndai hte yawng hkra hpe n-gun jaw let, shadum jahprang dat mayu nngai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra de a asak hkrun lam hta, dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut nna, tam lada ai hku na chye na shangun u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.